Happy Wednesday, nabonchauvin ka viewers ho jouse. Tun ka hi tile. Jan hi chu keiho dinga Ahthibung Tuesday bazar ahin, kei jong chu hi. Jan hi a chu second hand a ka che in. Nilhah lang tah kahin hom kit in jan hi ma chu ka vadoh le, thina kin khat a ka che in. Chu hi in second hand a kahin kicho hi. Tin le chu hi, ajoh nu hi eimi mama ahin. Hapta kit Tuesday teng khu le. Ama hin, kisanga hoi jo jo von tamtah pi ahin pu kit ding ahin, chu hi a chu ka fans ho jouse. Hapta kit Tuesday khu le, Ahthibung bazar nahung kai got khat khat le, eimi nu thil joh chu ipi Kim ham, amin tah chu kaha hethem pon kei jong. Hiche Kikim second hand khu hung ve soh kei ute tin, kahin tem soh kei kit uvin ahi. Avon ho hung ga ve uvin, a quality ho hi ahoi thei jin, aman ho jong alhom thei hi ga ve uvin, cho sese hin kei jong kahin kicho in. Kei hin tuni ga sop ngim ing katin, jing teng le kahin kia pan ding ahin, teng le akit khu tile keiho dinga hi ka farewell u ahin, ka farewell teng a chong ka kia ding ti, kon ta khat ga a ing katin, teng le ti hi nilhah lang aneh phat ding kon teng le ti kahin kia kit ding, aneh ka kichai chai teng ka kikhen teng le. Ti hi kahin kia kit nalai ding hi a, cho sese hi. Abon kei a, cho sese hi farewell ni teng le. Abon ta kei a. Ka kia soh kei got hi a tua tile. Ma hi tile. Gollhang ti da tau tim. Chapang phatah hi nang ve ba hu nang ve tong so. Ma hi chapang phatah khat ahin, NC Hill, Mongjang a kona ahin. Ma hi ningkum a kona chu Nagaland a hi school hung kai ahin, tun ka hi. Jingkah tuition ka kila uvin, jing teng hile Hindi subject ape diu ahin, khatvei dinga tua jingkah lang session ti tau tin, asim chai uvin tua hi. Amaho hin eikithopi kit uvin, chai na von cho sese tu ga sop mut, eiti uvin tua hi, kahin sop pan diu ahi tai. Ka bol to tong chu. Sop teng u a. Tun ga sop uving kati. Sop mon da se. Alai nung tang. Kong tam be be kit jeng ve. Ma hi tile, kei dinga hi, ka chapa, ka naopa ti dan te. Ma hi, all the way from Bangkok, Bangkolong City a kona hi. Chun le doh hon to. Ka le na na. Keng le chi hi washing machine a na. Spin ka bol kit diu. Keiho hinkho bou anom pen nei nei. Chi hi kahin sop chai teng le washing machine ka nei pouvin keiho hin. Ti ka veng sung uva hin. Koi tabang washing machine nei um am. Ka hol kit diu hi a, washing machine na hin dry kahin kibol kit diu hi a. Hei thil lip doh i hanu, von sop dang ga hi diu kate. Sop chai teng le ga lip doh kit dia, ga lip doh kit ding a hi tia. Ga sa doh kit ding. Tong ka lip doh ta na. Teng le. Nang koi ta. Na kun tong pai ma kun na na. Ma hi ti kit na hi le. All the way from Bongkitham City, Bongkitham a kona him. Chapang phatah kit nin boi le nong ko. Kei koma kila ho, chapang pha ngen ngen tu bou kisin sa uvin. Mi vangpha ka he kei he. Chapang ho jong. Asin a, sin nop thei. Fel a, fel ding thei. Chapang ho kithopi ha vanga, bu hi kei hin. Invel ho hi in teng toh ding ding tham ding ding hong hi. Iti tia thil hong hi. Eina tohpi di am ka kihe di lou ni khat ni hong kong tun la ka thing lei tu la. Na kise vum jeng ka nao koma. Choi koi e ham kati le. Chapang ho tuition kila ho hi. Eiti pi kan vel sese hong kan vetsah kit diu hi a. Ka next video teng le. Bon te kei a hi. Ka tuition chapang ho in. Ei suhtheng pi ji u bou hi a. Kei hi chapang ho hi. Ei lungset mama jeng. Phat na phat thei ji uva chapang ho hi. Kei boi nan tuin sa lo. Teng na comfort ang le do comfort jong to. Tua hi kan he kit diu a kan bol chai teng le. Ni hei veng sunga washing machine nei kan hol kit diu teng le. Gangchal a tuni mama hi le. Ka suhgot lou uva hi le. Ka boi diu ta kei ho. Mani hin tuin ka a, ei kithopi hon man a hapta kit teng le, second hand, keng mu la, Tuni ka tho di ha, kha na ka man di. Tuni ka ti min suna be chong te guys, tho ha. Ti hi, hi ta chu na. Ti pau khu lun chang ding. Ti let khu chang ding. Kha na chang hon ding. Hung khom hon ding. Hei chong tin le do hon do, lik do hon lo. Tan tui sung ba le na he. Tu in ga he sa pan ta bung ka te ke ho he. Chong ka do nun he sa hon ho lang ka do hon lang. Oh. Tu hin, ti la ga he sa bung ka te. Ko ya ko nang tu te ti dang. Sir, tui kin he tang ma kan ko lut dia. Ga he sa pe pe kin nang ka te ho hin gang chal chal la hong sa du ta. Te te hong ka ba hong sa du. Te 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 te. He kang he kang he kang. He kang lang a ting a chu pa chu ka bu. Kan sop chai di di u ta, kan sop chai ting le. Washing machine a kan he kit diu ya. Fel a, fel te pa, lu na do bang yang tui chu. Anam tui na o he da. Adon kit ti pa, lu ning comfort tui chu boi le. He thang ta. Kale khu dong tu ga lip do pe o mang chu. Pau khu ning comfort tui adon kit te e, them noi. Him ve jing Royal tui adon kit te tui ka he. Mai dam thei di dan he, sat di han he. Ave tu apang di ha boi le. Boi din them man nao. Koi yo he them ma, koi yo he them mo ne nang vet dola chu. Pau lu no them. Pau lu no them kit nei ta. NC Hills langa kona chu them nge hi jo. Tua hi ka veng u. Washing machine nei ka ga hol diu hi a, washing machine nei hi koi um diu ba ha. Ka veng u pi te ho. Washing machine nei nu mu vai mo. Lai hi, lai kong khe lut diu hi. Khe lut na kong chiam ta kong. Ta kong chiam ta. A tu an ta. Kana lu hi ke ho hi. Gucha le mi chamang ka hi di po wa ke ho ho. Gucha le mi chamang ka hi di po ke ho ho. Wa hi. Washing machine ho la ka chi hi mi. In ve jing ve. Ka genthei dan dan nu le am von he ang tia kho. Ki he lut tho i ke ho he. Nga tau ke. Ma hin lut che jong ga nei ke he a ka heta he. A cha mama te mi kigo na jouse a kigo in teng. A tong pong thet jeng a kho. A gim nei mong mong jeng. A gim nei mong mong e jeng ka von ki so vang jeng. Tan chan tan. Hai hon, hai hon, ta, ta. A thang thu, thang thu, thang thu. Washing machine ho la ka chi u na ke ho hai tu a hi. Kimu na mong ka hi ve. Nei te. Tan chi han tung o. Tan chi han tang. Innei te ko ma washing machine nei. Ka ka hol le chu. Innei te. Washing machine na nei lou vai mo. Innei te. Washing machine nei lou ha ni hei ve nang ho be. Anei ki hi ve washing machine nong khat. Hei ve ho ka genthei. Gari ham. A tol dinga thum kham pui so so lo washing machine tol dinga. Tu hoi ve ta la ki nga ho. Hilou so tabang te hum vun ti ve ta u van ho ga ki tha ve ta. Ka ai vun ti chu la. Chu ka hol u te. I macha jong a het lou. Pa leo chu a to a lum te be mu hun ti hun ta. I macha thil hai he ma ling hun ti nang ka hol u te. Hung tau lang ka hol u te. Ini nong hi macha jong het nai sai lou pi ka ki de. Ting ka hol lang ho. Tua hi, ni hei ve nga ha, washing machine ne ka hol le, washing machine ne jong um kit lou, hol doh thu le ahi nga. Kan het du du ta ko ha. Kang du an ta. Kan nan du hi nge, spring ka bol ba ko he. Hei, hung ve tang o, ka tol thei lou jo ke ho, hung tol tang. Hei, ha, boss nu hung e, boss nu hung e, sai ga bo, boss nu to khat ve. Na sai kan tol diu ta tua washing machine a he. Pa hi kan tol diu ta tua he. Ko kan tol diu ta, kan tol doh diu te. Chen. Tu, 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 tin ta. Washing machine kan tol ta, tu. Ka to nom te kei dai sunga hai. Lai pa in sir nang to ta. Kan pha kit ta ve keiho. Ti get gim nia ko na kong kipe doh kit ding a tua, tua. Tua hi, lekhu ong ga kikho, lekhu thao jep ta them kha. Thibung hum le chu thao che che eng a. Avang kikho doh kit na ta tua kei phat. Pau khulum phat. Um je het lo pau khulum na. Hung kikho doh hi doh. Lekhu van sop khop be sia bai na ga kitol go hi tua. Sun tiang na tola pau khulum na ka tha di sila nga kho saram be nga pau khulum tha an che sa bai na o. Khan da diu ta tua. Da, da te. Khan da pan diu ta pau khulum cho se se kho. Hin jul ngim he a. Nasa na nasa yang. Khan da pan diu ta tua hi khan da chai chai leo. In langa che diu amaho hi. Kei in bu ga neng ka ting kei hi tuni ong school duty ka nei kit hi a, school duty a ka lem pai kit di ta. Tho si se ka da diu. Hei ga thing ji hon to, ga thing ji hon no. Ga thing ji hon to. Phaten da hon to. Kan da chai chai leo. Ka che phei di a school a kei hi tua cho hi. Ka naute ni hin ga da hon hi a. Phalbi nisa vang chu avet ha tho te. Henge ka viewers ho jouse, tuin ka von sopna ho, ka second hand kicho ka sopna ho jouse, chan ga ngang ka ding. Aban kit kit teng le, ipi khan kicho uvam. Khan sop diu ha, khan at tho diu ham. Aban next video pa teng na kiche tante, tuin ka ding chan ngau tin. Mun tina um, ka viewers ho, ka video a kipat na kona, chain chang ke hin ve ho jouse na bonchauvin, nikho pha khan bol soh kei uve.